Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 1 te leh 3, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 1 te leh 3. Teˇ nyi htaˇ Moˉseˍ lehˬ, yawˇ awˬ puˍ Miˇdiˍanˍ mvuhˇmiˬ paw hkuˇ Yeˍtaˍroˍ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh daꞈ kehˬ ve Siˉnaˆ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ suhˆ buiˇ awˬ kaˬ lo aˬ miˍ ha hk'a shuˍ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ la ve yoˬ. Suhˆ buiˇ oˇ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve htawˇ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ Moˉseˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ lehˬ, Chi taw taw anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ ca nyi shaˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw suhˆ buiˇ oˇ ve aˬ miˍ maˇ toꞈ baˬ ve leh naˍ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Maˇ toꞈ baˬ. Tawˇ kuˇ hkawˇ teˇ maˬ awˬ lawn peuˬ kuˬ a la nyi gaˇ ve yoˬ. Tawˇ kuˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ awˬ hk'aw a shaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ uiˍ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ tsuhˇ hpoˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw htaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ mawꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ dawˬ a k'o, ngaˬ suh ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ kuˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve hehˉ le. Oˇ ve lehˬ, aˬ miˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, toꞈ tuˬ shaˍ maˇ k'awꞈ shaꞈ uiˍ la g'a ve yoˬ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo awˬ tsuhˇ hpoˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw maˇ cawˬ k'o, aˬ miˍ maˇ toꞈ g'a. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ dawˬ a k'o suh ve k'oˆ chaw, iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ a k'o, aˬ miˍ chaw suh ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve tawˇ kuˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ teˇ ceuˬ toꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a toꞈ tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ toꞈ baˬ peuˬ ve yoˬ. Toꞈ baˬ g'a ve teˇ hpaˍ k'o, hk'awꞈ laˉ ceh teh aˉ tuˬ yoˬ. Maˇ toꞈ baˬ peuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shiˉ g'euꞈ ceh teh aˉ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh awˬ luˬ kuiˬ te baˬ aˉ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, aˬ miˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ toꞈ a laˇ k'o, toꞈ baˬ-e ve yoˬ, toꞈ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ kaꞈ maˇ toꞈ baˬ g'a ve, aˬ miˍ toꞈ kaꞈ maˇ toꞈ baˬ ve, aˬ miˍ awˬ toꞈ chehˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ toꞈ baˬ laˇ mawˬ, cawˬ chehˇ mawˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, oˇ ve chaw Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ awˬ hk'aw leh Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ ve awˬ lawn a te leh, Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw te leh hpaw tawˆ e ve teˇ yanˇ, Miˇdiˍanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh oˇ kaˬ lo yehˬ k'a g'a ve, yawˇ ve awˬ puˍ Yeˍtaˍroˍ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ ve, teˇ nyi htaˇ yawˬ ehˉ hawˉ leh Siˉnaꞈ hk'aw kuiˉ puiˍ lo suhˆ buiˇ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve, suhˆ buiˇ oˇ ve chaw G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ kaˬ lo chehˇ leh aˬ miˍ toꞈ tcuh a ve k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ a ve pa taw, aˬ miˍ toꞈ kaꞈ maˇ toꞈ baˬ laˇ mawˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te toꞈ chehˇ a mawˬ k'oˆ leh ca nyi ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o suhˆ buiˇ aˬ miˍ toꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ toꞈ baˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ toꞈ baˬ ve le. Maˇ toꞈ baˬ g'a ve awˬ lawn chi awˬ tawˇ pa haˉ yehˇ taˍ ve hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui shiˍ g'a na g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ shawˉ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, aˬ miˍ toꞈ kaꞈ maˇ toꞈ baˬ laˇ, aˬ miˍ awˬ toꞈ chehˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ toꞈ baˬ laˇ mawˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ hpeuꞈ maˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te ve k'o, chaw ceuˬ mehˍ tuˬ awˬ pon genocide tehꞈ k'oˆ ve chaw ceuˬ mehˍ lawꞈ lawꞈ te piˇ ve le. Nyi hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o, nyi laˇ tcuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu ve paw la ve awˬ hk'aˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ nyiˇ pehˍ tcuh ve, k'o k'o, chi hk'e maˇ maˇ la tuˬ awˬ pon te piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve ceˇ. Maˇ maˇ la tuˬ te ve yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, toꞈ awˬ toꞈ ve maˇ toꞈ baˬ g'a ve k'oˆ ve chi, chi ve aˬ maˍ laˇ chehˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Sawˉluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh jawˇmawˇ hpehꞈ tcuh ve, oˇ pui hk'awꞈ nawˉ Daˍviˆ jawˇmawˇ te ve htaˇ mvuhˇmiˬ hk'a lehˬ zuhˉ ehˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve, Daˍviˆ ve awˬ haiˬ Yawˇbaˬ awˬ co gaˬ htaˇ mvuhˇmiˬ chi nyiˇ hkuˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve, mvuhˇmiˬ nyiˇ hkuˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve teˇ htaˇ awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve teˇ taw htaꞈ Beˍseˍsaˍ ha 21 hk'awꞈ htaˇ Aˍsuˇriˆ chaw hui bawˆ yuˬ k'ai ve, awˬ hawˉ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ 50 hk'awꞈ k'o, awˬ hawˉ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw 50 hk'awꞈ k'awꞈ htaˇ bawˆ yuˬ k'ai leh hk'a peu-eˬ peu-eˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ-e ve, ponˬ maˇ cawˬ. Yuˇdaꞈ chaw chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ-e piˇ k'oˆ leh, Hiˉtaˍlaˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te leh, Hiˉtaˍlaˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui hkawꞈ laˬ g'aˇ hk'a gaˬ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, chaw ceuˬ maˇ maˇ ve awˬ hk'oˆ hkawꞈ laˬ hpaˆ hk'a gaˬ tiˇ pehˍ ve htawnˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo keu leh, awˬ tawꞈ ma teˇ g'uiˬ hpehˇ leh hk'e te mvuhˬ suh pehˍ tcuh ve, chi hk'e te piˇ kaꞈ maˇ mehˍ ve awˬ hk'oˆ, mvuhˇmiˬ kaꞈ le Baˍbuˍlonˍ chaw bawˆ k'ai ve a taˍ leh mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, 1948 hk'awꞈ mehˍ a pa 14 nyi gaˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na UN awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shawˍ piˇ yeuˇ piˇ leh mvuhˇmiˬ k'awꞈ cawˬ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hpaˇshiˉ Aˍraˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw mehˆ hk'ehˇ hui chi hk'e ca cawˬ ve pa taw, shu caw hoˆ leh shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ meuˇ ca piˇ chehˇ ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ hui chaw ceuˬ 15 laˬ g'aˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve. Oˇ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ tuˬ awˬ pon Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ teˇ pawˆ te-a oˬ ve maˇ mehˍ. K'o Germany ve Adolf Hitler kaꞈ teˇ pawˆ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ mehˍ tuˬ te-a oˬ ve maˇ mehˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ chehˇ leh, paw sha chehˇ ve, hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Aˬ miˍ tiˉ k'o toꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ toꞈ baˬ k'oˆ ve chaw te luˬ maˇ g'a. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ te luˬ maˇ g'a tehꞈ, hpeuꞈ maˍ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve hpehꞈ taˍ ve raˍzaˍvaˍ hpehꞈ puiˉ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Aˬ miˍ toꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ toꞈ baˬ laˇ mawˬ. Oˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chi g'a hpuˇ ve leuˉ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ-e tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ ve ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. G'a ciˍ yanˍ k'o g'a maˇ la ve, g'a fawˉ mehˍ k'o g'a chaw yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve chaw maˇ la ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ leh maˇ toꞈ baˬ g'a ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon shu hk'aˬ ma te kaꞈ te, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh maˇ mehˍ k'ai, maˇ mehˉ k'ai leh g'a teˇ g'aˇ maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ tiˉ k'o toꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ toꞈ baˬ g'a k'oˆ pa taw, chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ te luˬ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ. Cawˬ kaˬ lo nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ miˍ maˇ toꞈ baˬ g'a k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, suh ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ suh k'o peu eˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ suh k'o peu eˬ ve yoˬ. Chi pa taw suh ve teˇ ceuˬ chaw cawˬ a laˇ k'o, chaw yaˇ chi awˬ leh oˬ ve a pa taw, suh ve htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te luˬ htaˇ, suh ve teˇ ceuˬ chaw Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'awꞈ te luˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a suh k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 25 leh 26 nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4:13 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw suh k'o peu eˬ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ ve law le. Hkriꞈ suh ve a cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ te g'a mehˆ law. Suh ve chi a cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ e tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Moˉseˍ g'a hpuˇ taˍ ve aˉ chuˇ buiˇ aˬ miˍ toꞈ leh kaꞈ, aˉ chuˇ buiˇ chi maˇ toꞈ baˬ e ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha yawˇ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve chaw ceuˬ hk'aˬ ma tuꞈ ve hkanˍ ve leh hk'aˬ ma shu fawˉ mehˍ leh ciˍ yanˍ leh luˬ tuˬ te kaꞈ, g'a tuˉ k'o g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ luˬ k'ai k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve pa taw maˇ mehˍ k'ai k'oˆ ve, oˇ ve pa taw maˇ mehˍ k'ai maˇ yawˇ k'ai, g'aˇ htehꞈ k'awꞈ maˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ e tuˬ awˬ pon hpanˍ tawˆ e ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve pa taw, aˬ miˍ toꞈ teˇ k'o toꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ toꞈ baˬ g'a ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve nyi hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ oˇ teˇ k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ ve chi nawˬ htaꞈ taˇ hoˆ beh tcuh, taˇ hoˆ zuhˇ tcuh, oˇ ve pa taw nawˬ taˇ luˬ tcuh, taˇ paiˍ tcuh, oˇ ve pa taw nawˬ taˇ toꞈ baˬ e tcuh, nawˬ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve le. G'uiˬsha yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh, G'uiˬsha hkawˇ na ve chaw teˇ hpaˍ geh, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi, miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ g'a hpuˇ tuˬ yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw maˇ luˬ k'ai g'a k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ le, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˉ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ taˉ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'a hpuˇ tuˬ ve tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ, g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a luˬ k'ai, ngaˬ hui lehˬ maˇ toꞈ baˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ keh lawˬ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve, toꞈ baˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˉ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ luˬ k'ai, maˇ ce k'ai, maˇ paˆ k'ai, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ taˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ toꞈ maˇ toꞈ baˬ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, toˇ kuiˬ, yiˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ, laˬ kuiˬ, hk'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ leh, luˬ ve shoˆ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh neˇ haiˬ vaˇ awˬ hk'aw lo ponˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te ve pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo htaw taˍ k'aˉ taˍ leh, nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ lonˉ a piˍ lonˉ teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, a shu yawˇ htaꞈ keunˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ bawˬ maˇ kaˆ leh te puiˉ ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai g'a leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi leh kanˉ te piˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh gaˬ laˇ-oˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ tiꞈ miˬ hk'aw ngaˬ lo k'awꞈ yuˬ leh k'ai ve, hteˇ cawˇ ve maˇ bawˇ tuˬ ngaˬ haꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a piˇ a hk'aw sheh yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh dawˇ yaw tcuh laˇ. Miˬguiˬ leh shiˍ uˉ tcuh htaꞈ maˇ mawˬ hpehꞈ yaˇ, bon uiˍ jawˇmawˇ nawˬ pon ngaˬ kanˉ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve co ha k'ai kuiˬ shiˍ tuˬ ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ ve laꞈ sheh ca g'awˬ leh a piˇ a hk'aw sheh yuˬ laˇ. Nawˬ pa lo chehˇ tcuh sheˍ. Teˇ nyi le nawˬ geh dawˇ yaw tcuh laˇ. Shu ve awˬ vuiˬ g'a taˍ tuˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ. Yawˇ yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ ngaˬ awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ, co ha jehˬ kuiˬ lo jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ nyi le nawˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. Nawˬ awˬ pa chehˇ tcuh sheˍ. tcuh yaw tcuh laˇ.